Happy New Year, guys! Happy New Year. Atin may pera sa taas. Puno ang taas na. Abot sa bubong. Abot sa bubong na, guys. May Christmas puppet sa kapitbahay natin. Yan. Yan, ganda, guys. Yan. Ito, Swinte. Yan. Yan. Yan, guys. Butas. Bili namin pa. Binili namin karapas. Ng hapon. Ito, tilang Pasko, hindi. Yan. Talatang Pasko. Gagamit sa baong taon. Titibit kami. Sa New Year. Titibit kami. Butas. Itlog. Yan. Happy New Year po. Happy New Year po. Ano nga? Isa pa po. Patok kami. Ito yapay. Yapay. Dirham. Maha pala, maha. Ito. Basta ko to. Ito. Okay. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year po.